Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a hiai ka kiang a tute kuate hi diam na chih uleh, ka hon hilhchian pah mai ding, amaute kha Zomi Idol tua India ding a final kidemna di toh kisai a Mizoram apan hongpai i unaute ahi ua. Amau kha zanhal zek a hong tung pan himahleh uh la bang leng sinna nei ngal ta ahihman un a phurhuai mahmah. Tu kha December ni 13 a kha Zomi Idol India kidemna kha hiai Rayburn High School campus a om di ahi a. Hiai hun a kuapeuhmah in a na hong nget uleh na hong nguap uh leng ka hon ngen ua. Huailou in a hiai kidemna kha Lamka Talk a leng live a khah khiak di ahi chih kha kuapeuhmah in a thak in a hon na theihsak din ka hon ngen a. Hiai a ka taklam a naipen a hong tu unaupa Paul Dalzakam ahi a, a ban ah unaunu Chingbiakdik ahi a, huan a, a ban ah Samuel Khaisianmung, amau teng thum ahi ua. Mizoram apan a top three amaute kha hiai a Manipur sung a top seven i neihte uh toh amau hong kidem di, mi 10 kha hong kidem din, amaute apan a mi nga select khiatte kha Global Zomi Idol kichi kum nawn a om ding a amaute telkhiak a om di ahi uh chih bang leng kitheisak a. A masapen in a ken saulou in a introduction kon bawl a maw. A banban in a, Paul, chin non pan tou di ua. A chiang zaw sem in a self introduction non kinei thei di uam? Awle, lungdam huai ka sa masa in a, Lamka mipite tung a lungdam thu kong ko ua, kong welcome, kong chibai ua. Chiang a masa in ka min pen Paul Dalzakam hi in a, Champhai Vengthak ah ka om ua. Chiang unau li ka hi in a, ka nu damlai ka pa'n hong nusia khin. Chiang kou teng unau lak pan in a, khat ka upa pen hong nusia khin chih zong kong pulak nuam a. Chiang, hi Idol vai a pen competition limlim a ka khatvei pana hi in a, ka lung a dam mahmah, hi tan ka tung pen Pasian tung a zong lungdam thu ka ko a. Chiang in a, hi Mizo gam level a pen, hi competition a pen kei thumna ka hi chih tan hong gen phot ning in a, ka lawmte'n hong gen zel na maw. Biakdik nang. Oh, kei pen Chingbiakdik hi in a, ka nu leh pa pen, ka nu pen Chingngaihdim hi in, ka pa pen MT Siam ahi a. Tua i Zomi Idol a ka voi khat telna hi in a, chuan i ka second winner. Oh. Hoih lua, Mung. Lungdam ei, kei ka min Khaisianmung in a, ka pa Kamdoumang, ka nu Dimsianniang. Tulaitak Champhai Bethel ah ka om a, zi khat ka nei a maw. Oh. Tua Mizo Idol ah nung in a kum lian tel keng in a, ka kihel a, second round ka tung a, tua dong hi in a. Chiang hi pen competition a ka nihvei kihelna hi in a, tutung in a, Mizoram Zomi Idol ah a winner ka na hi. Oh. Bangchi na sa ua tua nou lam kidemna maw, tua Mizoram Zomi Idol kha kidemna non pat uh kha bangchi, nou muhdan leh na experience khenkhat uh maw, bang khong ahi dia leh? Kei bel ka khatvei telna hi phot in a, a nop chik sa mahmah in a, lungdam huai zong sa in a, i competition level taktak a i va tel chiang pen upmoh sang kipang mahmah ve. A polam boruak leh a sunglam kibang nawn lou in a. I contestant a i om tak chiang a bel i zong kiphur, zong bang a i tha zong hat in a, ki ut in a, practice zong kipang mahmah ve. Chih hi phot leh maw. Biak nang la, experience. Experience a chu i kei leh ka voi khat telna hi in a. Ziak a ka voi khat theihna thou. Au, ka chin leh ken ging chuang lou in maw. Tel tei in a ziak a. Nei, Pathian lemsakna toh hi ngei. Au, ching in a kipak lua. Ngei, Mung nang la. Oh, i Mizoram a hong om pen, i information pen hong tung hak pian in a, preparation om man khol lou in a. Ahiang in a lamet sang in a mi tam kitel in a. Chiang, preparation hun toi mah ta se leh, siam thei peuhmah, kisiam thei peuhmah in a. Kei bang bel kilamen lou in a, bangchi practice khong lah sau ve ki practice man lou in a. Tua final ni bang pen, ni khat bek mi 10 khawng in a, ni khat sunga i live music toh practice in a, zan chiang ki perform pah in a. Ahiang, musician te zong siam in a nuam peuhmah in a. Nakpi takin judge te tungtawn in aw piak dan chih khawng improvement ding maw. Movement zong tampi takin a, improvement tampi tak om. Khantouhpih peuhmah ing kei bang. Mi bangzah bang na pha ua leh contestant Mizoram ah? 20 kim khawng i dia. 20 kim khawng. 20 lak khawng maw. Hun khop chih nai ve leh. Huai hi na bang a nou leh hiai India lam a, India chi zen, Manipur lam a maw. Ana pangte loi kha, na na muh sam uh ka gingta maw. Ni bangchi na sa ua leh, na na etna khawng maw, live khawng a? Ken bang bel YouTube tungtawn in a ka na en den a, hi lam a, a makaite zong leh contestant te khawng ka na en nasa mahmah in a, interview a bawl khawng uh khawng na en, chiang a la sak uh zong en, siam thei sa mahmah ing, thupi sang, chiang zong amau toh zong la sak khawm khawng uthuai khin sang. Amau, a mel uh zong face to face reality a va mu zong uthuai sang. Biakdik, i numei na tam uh hia leh, contestant Mizoram ah? Pali, hei, pathum chauh. Pathum maw. Hei, i tam veve chih nai ve leh maw. Hiai bang hi na nou bangbang la khawng tuna i final round a kha bangbang la khawng non sa di ua leh? Aw leh, a masa in a ken nong gen masa mai leng maw. Ken pen i tua common song pan in a Ei leh Ei chih pen ka tel a. Chiang in a i keima sak bik, keima tua tel tuam bik a pen, Zua aw, na lau kha chih. Ka pa leh, a bik in a ka pa leh ka u, ka sanggampa, ong nok sek khin adin, tua la ka tel nuam a, ka sa nuam a, Thawnkham la sak a phuak, Thawnkham la. Biak nang la. Oh, kei chu common choice a chuan i Dial Dial in. Dial Dial in maw. Oh, mahni choice a. I ka nun tel sak in a. Hallelujah ka Toupa chih la, ka nun tel sak. Ai mai. Kei common choice a, sanggampa Paul tel dan, Ei leh Ei. Hi na, chiang own choice a pen, Stephen Mang pen la siam ka sa mahmah. A la hoih ka sa, ama phuak hi na, Zomi in kei ka piang chih. Hiai nong tungnung uh kha bangchik khawng a pan in la zilna non pan di ua leh, tuni khawng a diam? Tuni nitaklam nai 2 chiang a chi ve na maw. Tuni nai 2 a kha Jam Room a la zil hon pan di nei ve ua leh maw. Hei, a hoih mahmah. Lamka kha na hong hoh pat nau hia, bangzah vei nong hoh nau hia leh? Voi khatna vek. Kei bel Dimapur a college ka pai lai in, ministry in a, i Burma gam a pai ding, Dimapur tak pan Imphal, Moreh, Imphal bel ong tawn zuai man. Imphal zu tawn kha Lamka chung pha kha lou, pha kha nai la. Na fangkual man uh hia? Fangkual man lou. Zan a leh fangkual man lou maw. Wow. Siat teng toh bangmah hi thei nai lou, guah zu zu bawk a. Guah zu den nai chia maw. Lamka kha a nop lou lou din i koih kei dia. A nuam lou din leh i koih kei dia chih bel. Na pai khiat chia buan nawi bang kha hong tam pah mai thei maw. Huai na, changkang lam kha kimanoh himhim ahi chih kha non theihpih di ua. Huai hi na bang a, tuna Mizoram a ei mi omte toh bang ahihkeileh Kawlgam a ei mi omte toh bang hiai la toh kisai a i kipumkhat semna dia poimoh na sakte uh maw, bangbang khawng ahi dia? I masa in a hi, tuna Global Zomi Idol bang kibawl kei leh pen, Mizo gam leh Manipur a ei mite zong pen i kikal pen gamla sa pian khin ta ka hi ve taktak in maw. Tuna Idol ziak in a Manipur a te, Mizo gam a te pen kipumkhat mahmah hi ve tuna pen. Hi pen, ken bang ka theihna na na sawt lou lou in a hi hang Idol GZI i zon chiang a pen kum 4 kum 5 khawng pai khin mai thei maw. Idol pen. Kou tam na na theih lou ka hi ve ua Mizo gam lam pan. Tuna pen a kithei, a first dan maw Mizo gam lam pan hi na. Hi pen i pai zel thei leh pai zel hoih sang. Hi in pen den chiang sangpi tak a Zomi te'n koih tou um ing. Tua hiai India ei gam sung a ei Mizoram leh Manipur chauh tel i hi mai a maw, mun dangte hong tel lou ahihna bang a nou muhdan leh nou suangtuahna dan in a maw tu final round di khong kha phurhuai na sa uh hia? Final round hia. Ka phur kawmkawm in ka huphurh mahmah. A dan a, Paul in gen mah bang in a, i lai Manipur a te pen siam thei peuhmah in a, nung in YouTube a en a, au Paul, siam thei lua hi kia, ka chi in a. Tua dan in a siam thei in a chiang a bangchi, movement zong, performance zong hoih thei sa in a. Ahi hang in a, hiai, amau toh perform khawm thei ding, chiang musician te zong siam thei mahmah in a tuate toh perform khawm thei ding, ei a zong improvement tampi tak om ding chih ka ngaihsut chiang pen phur mahmah, lawp mahmah ing. A dangte la. Kei leh siam sa thei in a. Tua mah huphurh thou in a, i zak a, a performance himhim chu phur ta thou. Amau toh kimuh leh uthuai ta. Ei voi, nong tun ni un kha, ei contestant te bangzah hiam maw hiai Lamka om thei teng toh bang, ei hon na kingak hi lele, ei khosiat ziak bang a kha nou bang chih i deih bang a hong tung zou lou na hihna ua maw, amau bang kha, ei ana pai man ta maw hi lele, nou dawn dia chu ana kisa khia himhim uh ahi a. Ei nong kimuh pah uleh i lamen a maw. Ei huai hihna, ei bang a, ei competition a, a la bang om di, a la lou bang hong om di hita maw. Winner kha i tel khiat himhim ngai, top five bang i tel khiat hong ngai ta maw. Huai a, la bang hi in a, la lou bang in om leu chin bang ngaihdan na nei di ua mimal tak in a maw. Hong gen masa ning in a. Bang bang a tung zong kei bel ka lungdam khin. Hitan Pasian in hong gualzawhpih khin ahih chiang a, Mizo gam level pan zong thumna ding khin sam ka hih chiang ka lungdam. Ahih hang in a, tuna pen final battle a kipan di in a, tua teng a pen theihtawp taktak suah di maw. Ahih hang bang bang a tung zong in a, ka lungkim vak. Ahih hang hi pen chance thupi pen hi, i ka dam sung in a hichi dan a chance thupi leh competition sang maw. Pen ka khatvei hi in a, a tawpna zong hi thei. Kei a din bang bel thupi sa lua, ka lungdam mahmah, chi gen nuam ing. Bang bang dinmun a pawh om leng leh, ching hiam ching lou hiam leh, tan ka tun tak pen Pathian tung a ka lungdam ahi chan, i ching hiam ching lou hiam hi leng leh, i kipak thou. Pathian in ei a dia hoih ding in a thil bawl in maw. Chan, huai pen a ka lungdam. Hichiang dong tung in a, lunggulh pen a level ching ding, tua pen first aim maw. Ahi hang in a, chinlouhna a nei zong pen kei bel, lasak pen nuam ka sak hi in a. Lasak khawl tuan lou ding. Nidang chiang om zel a leh ka dam a leh tel zel ding hi in a. Ka lunggulh pen bel ching ding, final, global ah zong maw tua. Tua la tel tou thei zel ka lunggulhna. Ahihkeileh bel, ka tunna chiangchiang ah, bangchi, just stay fair lou tua dan hilou in a. Kei ka kibawl phat improvement tuam khat a kisam lai hi ngei. Chih ngaihsut a experience a neih ding tua ka lunggulhna hi. Hei, hiai na tunna uh bangchi na sa hiai kha Sir Khenpi tua final round i kidemna di uh school neitupa guest house ahi a maw. I bangchi na sa ua leh nop na sa nau hia? Nuam tak mai ka, ka thupi mahmah in a ka lung zong dam mahmah ka thum vua maw. Ka lung dam mahmah hichi dan a i hospitality vai leh nong na welcome dan uh Manipur a, teng a i GZI organizing committee te tung a zong lungdam thu kong ko ua. Nong etkol dan uh, nong donson dan uh, nong treat dan khempeuh uah lungkim huai sa mahmah ung. Chih pen hong gen nuam ing ken. Kipahhuai mahmah. Tuna, i 13 ni ahi ta maw, i final di kha. Tua tuni apan a la zil hon pan tou nawn di na hi ua. Bang a nou a, i tom na sa uh hia ahihkeileh, i hithei veve in te na chi uh hia bang a na muhdan uh. Kisakkholh nang hun tom lua na chi uh hia? Deihdan hileh bel, hun sawt bel a kideih hi in a. Ahi hang a tom lua zong i sam kei. I la ei leh ei a kisin khin. A music toh lepkhop ding hi mai in maw. Hi in a, i combination hoihtak om ding lamen ing chiang hoihtak a i siam man ding um lel ing. Hi tham maw. Biakdik nang la, na kimuang thou hia? Kimuang. Muang thou. Ei, hoih lou tel. I chi bel, hiai kha India pumpi a, a siam penpen nga hong kitel khe di hita maw. I huaiziak a, ei, manga nou leh Mizoram apan a, a siam pen thum na hi ua, huan a, hiai Manipur apan a siam pen sagih toh hong kidem di. A siam pen tuak kidem di na hihna ua, i nong lamzang chiat uh kha kon deihsak a maw. I huailou in a online voting toh kisai in a maw. I manga, i hoih hun tawk in na thei ve hiai kha. Hun tawk mahmah in ka thei mai a, ahihhang in a tawmkhat hi lam a omte bel a chance hoih deuh lou dia khong ka chi a. Ei, huai, huai, bang leh om thei bang ahi zong in a, i kou zong ka omna chiat vote tang mahmah maw. Mizo gam pan zong, Champhai pan zong hileh, i ZCS a Zomi ten zong bang a amau thang na na ngah mahmah, tha lawp mahmah tek kei ve bua, i kong pai di vai a zong amau nuamsa na kou kong pai theih ngeina di vua amau zong deihtak a hanciam uh chiang a hi teng zong kipai thei. Online voting vai a zong WhatsApp group khempeuh ah maw, Mizo gam lam a WhatsApp group ah hoih khia hite. A chin diu kisam hi, chih pen in Mizo gam tang a kipai khia phot ei chia tua pen i amau zong na na pang mahmah uh, kou zong pang mahmah. Tua online voting toh kisai in a, hiai Global Zomi Idol 2020 Facebook page ah lut le uchin kha, huai group a kha a vote theihna di om chiat ahi a, contestant mi 10 te kha, huai kha na va like diu ahi a. Kuapeuhmah in i thei ding a, nou kha tutan in a like bangzahzah na mu zou ta ua leh chih non gen diu a. Nang bangzah na mu a? Den in ka et a leh 900, 950 kim khong mu pan. Ei, dik hi na. 1.3K. 1.3K maw. Kei pen 1K khong hin thei maw, latest. Hi, tam mahmah tai voi. Ei kha, hong kihong tou lai di hi a maw. Ei lungkiat huai lou, tampi mu tou di chihna ahi mai a. A kipahhuai kha, i vote manphatak kha, amaute piak theih gige hi chih kha kuapeuhmah in a, a thak a thei din a i kingen ahi. I a tawpna pen ding in a hiai Global Zomi Idol final ding toh kisai bang ahihkeileh la toh kisai bang a maw, i kipumkhat semna ding leh tua i gente ban ah, i hichi na paitou thei zel leh hoih di hi na chih om lai bangbangte a banban non gen diu am? Gen ning in a, a lungdam kohna zong nei ning in a. ZCS te, Champhai ZCS te tung a lungdam mahmah ing in a. Ahang in a, hi lam tak pan, Lamka lam tak pan, gelna tampi om mah ta se leh, Champhai hong organize ding in ZCS ten pa dinmun hong tang in a, kou la sa tuimi te ding in a, chance hong bawlsak, lampi hong bawlsak ahihman in ZCS te tung a lungdam ka kou a. Chiang in a hi lai a, Lamka a, Lamka tun khit chiang in a, hospitality zan zong kitung hak nai kua khin khong in a hi lam kai te na hong ngak in a, hong dawn in a, nih phengphang mah ta se leng hi lai hong tutpih hong ompih in a, chiang hi inn neipa zong, Sia Khen maw. Tung a zong lungdam ka kou a, nuam mahmah in a nek ding lim nounou hong pia in a tua teng lungdam mahmah. Chiang in a kou bang zingsang thou phet la sa zan, ut hun hun chiang la sa beng hong kai ve ua. Hi in a tua la complain zong om maithei ahi ang in a. Tua chiang chiang hong gen nailou, maw hong tawng nailou chi ni. Suakta tak a hong omsak ahihman in a ka lungdam mahmah. Chiang mailam ah zong hih pen i hih khawm zel leng. Bang hang hiam chih leh, hih GZI competition om kei leh pen, hi la ei zong kihou lou ding maw, kimu ngei lou ding, kithei lou ding, chiang makaite toh zong kithei lou ding. Chiang contestant, Manipur contestant te toh zong tuni na i ni a kimu ding hi in a. I lawmta, kilawmtakna, mihing pen, i kimuh chiang a kihitna ngai tam zaw deuh ei ve, i ngaihsante khong zong ahi zong. Tua dan in a kilawmtatna, nakpi tak in competition om mah ta se leh kilawmtatna tam zaw in a. Hi dan in a, makaiten, organizers ten, kum dang ah zong, mai kum ah zong hih toutou in khawl kei in a, sum leh pai neite zong, thasial lou in sum leh pai toh maw, sponsor khong, sum leh pai te zong, neite zong hih leh, Zomi kipumkhatna ding, gam tuamtuam a om kipumkhatna dingin hih la kidemna pen hoihsa mahmah ing, ken zong tun a sinsin ta hing, lungdam mahmah ing, chih gen ing e. Tua Global Zomi Idol pen ei minamte kipumkhat theihna ding sunzom zel leng. Lungdam kohna di tampi tak nei ung in a, a diakin a Pasian tungah lungdam ka kou masa ua, hita nong tunpih hong gualzawhpih hi in a lungdam mahmah ung chiang Zomi, Zogam a, Mizogam Champhai a ZCS ten hong makaihpihna, na kisam khempeuh sum leh pai, na a kul bangbang ngaihsutpihna, tutan hong tunpihna ka lungdam mahmah chih zong kong gen nuam a. Chiang banah hi tengah ka lawmpan Mungte'n a gen mah bangin a, na khempeuh ah ka lungdam mahmah hi chih kong gen pha nuam a. Chiang hi Idol vai a pen, hun hong pai zel dia pen, i nidang sanga tawmkhat a huap zouzaw, mi tampi tak contestant bang 100 val khong tel thei di. Tua chi dan a i neih theihna'n bangchin i pan, bangchin ma la ding chih pen i ngaihsut kul sang. Mizogam level pan zong i tawmkhat i bawl dan, Manipur pan a information hong pai pen ka ei chiang a, kou zong manlah taka ki hi in a tua chi dan hi nawn lou in a, hun tamzaw kingah di tampi tak contestant tel ding, tua tengah a lohchinna pen thupi mahmah din ka ngaihsun a, tua din pen i Zomi khempeuh leitung bup a om teng a tamzaw i kihel theih zelna din a makaite'n i malak dan di thak hong ngaihsun thei leh hoih ka sa. Chiang, a bikin a i tengah contestant te zong mu uthuai ta. Amau la ka siam ka sa mahmah ua, ka mu nuam ua. Amau kianga la sak zong ka ut uh. Musician te la live pan a ka et uh chiang, lawphuai lua, khiang bua la sak ut ta lua. Tua chi dan hi in a, i phurhuai mahmah hi, chiang gen nuam ing e. Hoih mahmah. I na hong lamzang ua, na hong lohchin ngei uh kha, deihsakna sang pen. Hei, kei mimal takin kon khak a maw. Huailou in a final round bang a kha, Lamka na muh dan bang uh hon kidong ut maithei maw, huai in a, i na vak vel chiang bang uh na bangchin a Lamka na mu ua, a mite bangchin a sa ua chih bang kha, ana en giaugiau leu chin chih kha kon vaikhak hen la. Tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, hiai unaute, mi thum Paul, Biakdik leh Samuel amau kha Mizoram apan a top 3 ahi ua. Tua date 13 a Rayburn a Global Zomi Idol India a ding a final kidemna hun a hong kuan chenchen amaute kha India, Manipur apan a mi sagihte toh hong kidem di ahi ta ua. I vote manphate online ah khiak chiat di ahi chih kha kuapeuhmah in i thei ding a, Global Zomi Idol 2020 Facebook page kha kuapeuhmah in ana join un la, huai group tungtawn a kha vote khiak theih ahi chih a thakin i kitheisak ding a, huailou in a live a en utte'n kha Lamka Talk a YouTube a hong kikhah khe di ahi chih bang leng a thakin a i kitheisak a, tuni a i program uh hiai tengin i hun sak di. Kuapeuhmah na omna mun chiat uah om nuam.